something first. Yeah. First the beat and then worry about the bass line. Yeah. Once the beat is sorted, let's do that. And we could just have some Truckers Love It. Have you seen it? Barley is illegal. Ég hugsa að það hafi verið dálítið snúið að hérna að láta vera þessa line virka sko í hérna radda heiminum eingöngu sko. Af því að það kom svona réttur vinkill á það þegar að hérna Mark Bell hann programmeraði inn electronic beat sem að átti vel heima í laginu en átti kannski ekki heima á plötunni. Þannig að þá upphófst bara mikil leit að sko hvernig gátum við samt skila kraftinu sem að það hafði en eingöngu með rödd. Og þá vildi svo til að vorum stödd í New York og hérna vorum að vinna og heyrðum af Russell. Og hann náttúrulega galdraði út sko þessi hljóð sem við þurftum frá honum en og svo aftur tók við þau snerum þeim yfir á rauninni formið sem að rafræna bítið var á sko. Þannig að við þurftum að fara í dálítið marga hringi áður en við lentum á því að það væri rauninni jafn sterkt eða sterkara heldur en upprunalega hugmyndin. I think about that song I sang just drums like dum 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 dum. That is one part and yeah, I mixed up dum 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 and dum dum ta dum dum ta dum ta and like tom sound svo meðvitað röddina og röddina mína sem venjulega svona það sem mest svona náttúrulega sem ekki að spegla í, ég held að spegla í öllu öðru eða svona meðvitað analýsera og út af því að þessari plötu þá ég svona, mjög meðvitað röddina og mér mjög meðvitað allar hinar röddinar og hvernig þær allar púsla saman og samskiptin á milli og allt það þá einhvern veginn ákveði að pæla ekkit í textan að bara leifa þeim bara að gerast sjálfum. Og ég held að það mitt bara verið fyrir svona fjórum dögum að ég skrifaði í dagbókinu mína að ég fór yfir allar textan og svona bara lauslega og fór að speglir í, þú veist, hvað þið væri og svona. Þú veist, en öllustu tvö ár þá ákveð ég, þú veist, speglaði ekkit í því. Og og leifa því kannski vera svolítið svona ósjálfráðu. Og kannski líka hluta til að ég var einhvern veginn að fara aftur á hennan punkt, útgangspunkt sem ég var að tala þessum 17 ára punkt. Þá var ég í kukli og var, þú veist, ekki einu sinni byrja að nota orð, sko. Og svo einhvern tíma setna fór ég að syngja nokkuð stikkóla á íslensku og svo einhvern veginn eftir nokkuð stikkóla á ensku og þannig að búið svolítið svona langt ferli. En frá því núna og beint þangapunkturinn,
þá var einhvern veginn svona, þú veist, meira bara eitthvað svona frum, bara orkan að syngja, þú veist, og orðin skipta ekki svo miklu máli. I mean, it's 4 times the last one.